Cymru, y wlad fach sy'n llawn chwedlau mawrio. Gwlad o gewri a dewiniad sy'n swyno'r byd a'i hanturiaethau, flwyddyn ar ôl blwyddyn. Gwelsom eto eleni werth mabinogi o chwedloniaeth. Trwy ffwrneisi chwilboeth ei chwys, chwalu'r hen a chreu o'r newydd. Megis Bendigeidfran gynt yn teyrnasu dros ynys y Cedyrn, y Cymro o fro ogwr a goncrodd ac a bontiodd ein byd. Dod mewn I blwyddyn yma, fi eisiau gwneud fy tafliad gorau erioed ar y llwyfan enfawr yn Llundain a mynd mas na o flaen dorf gatref a torri'r record y byd a dod nôl â fy ail medal air oedd e'n fel breuddwyd. Fadog ddewr i'r cefnforaeth, yr hwyliwr hi a fentrodd. Ond Môn sy'n meithrin morwyr mwyach. 2017 wedi bod yn blwyddyn cyffrous iawn. Cael cystadlu yn y Cwpan America yn Bermuda. Dwi wedi penderfynu cymryd rhan yn yr Volvo Ocean Race. Da ni'n rasio o gwmpas y byd. Mae yna 11 cam, 7 cwch, a da ni'n rasio 24 diwrnod o un lleoliad I lleoliad nesaf. Da ni'n croesi 5 cefnfor o gwmpas y byd. O ddyfed, o lwydni'r niwl fe gododd bac a beic, a heb bryderi am ei wrthwynebwyr, a chyda phwyll ar ei daith, dechreuodd adael gwaddol ei lwyddiant. O'n i'n bedwerydd yn y Under-23 Tour of Italy. O'n i'n nes I amddiffyn y TT title a o'n i degfed yn pencampwriaeth y byd. Nes I orffen gyda contract proffesiynol cynta, so o'n bles iawn. A lot o foes lluog iawn ar y tîm, so fi sy'n gweithio allai ddysgu gymaint o fi'n gallu wrthyn nhw a wneud y mwyaf o'r cyfle. O lan fynydd ei febyd, mentrodd a rhedodd ein harwr. Megis gito gynt, rhed ar ffarmwr hwn yn gynt na'r gwynt. Dechreuais i'r flwyddyn ble nilles i'r Pengrwydd Cymru am y weched tro yn olynol. Chafbwyd yr hydref mewn ffordd oedd rhedeg hanner marathon Gaerdydd ble des i'n bedwerydd a wedyn ni 4 wythnos hwyrach o'n i mas yn Frankfurt yn wneud marathon cynta a es I dan 2 awr 20. Edrychai nôl mewn cwpl o dda byddai'n eitha bach wedi cael yn ôl yn ffordd. Ar draws y môr fe deimlwyd ei dam, y ddraig goch, ef ein gwrol ryfelwr, a'i golisiwm, ei gawell. O'n i'n amlad yn y fight capital o'r byd, ti'n gwybod, Las Vegas. O fi wedi taflu fel double jab, a fi wedi gweld gwyneb e'n newid. Oedd e ddim eisiau bod mewn yr cawell, o fi'n gwybod hynna. Pryd ti'n ennill, ti'n ffili describe o'r moment. Ni jyst wedi curo un o'r boys gorau yn y byd. Ddim gorau yn career fi, un o'r boys gorau yn y byd full stop. Still undefeated, Brent the Package Johns! Bu'n flwyddyn o greu chwedlau newydd yn ffwrnais awen ein gwlad. Bydd yr enwau hyn yn byw yn hir yng nghof y genedl. A heb os, yn creistrio newydd I genedlaethau'r dyfodol eu hadrodd gyda balchder.